Tuni i sim Lai Siangthote en lehang, Lai Siangtho masa sungah Solomon in ah ama i ngaihno ci-in ah a phuah a itna thu i za hi. Hih in bang hong theisak hiam cih leh, Pa Pasian in ah leitungah ama i ngaihno dingin kua hong teel hiam cih i phawk nadingin ah Lai Siangtho lui sungah tua lim hong kilaksak hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho thak, Thuciam Thak sungah i et ciangin Pasian in kua hong teel hiam cih leh Tonu Maria hong teel hi. Tua ahih manin ah ama i tapa leitungah hong pai nadingin a it mahmah ahi Tonu Maria hong teel ahihna thu, tua hong teel ding thu pen hih Lai Siangtho masa sungah Solomon kumpipa i lai-atna sungah hong genkhol in ah ama i hih lakam tawh at ahih manin ah ei pau in zong a bata piante siam ahih manin zaknop mahmah in ah hih Solomon i lai-atte pen zawl thugen nadingin zong hoih mahmah in ah mi tampi in ah zaknopsa hi. Tua in ah Pasian in ah leitung mite a itna le Pasian in ama itte, ama deih mite bangci bangin teel hiam cih hong genkholhna ahi hi. Tu-in ah amah in ah a tapa leitung hong pai nadingin Tonu Maria na teel ahih manin tua ama i teelnu pen Kha Siangtho tawh na kidimsak masa hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria in Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ama i hopihna aw a za ahi. A sanggamnu Elizabeth i gil sunga om John pen na diang hi, lungdamna tawh na diang hi. Tua ahih manin Maria hopihna Elizabeth in a zak ciangin ama sunga naungek a diang hi ci hi. Tua khitteh Elizabeth in bang ci hiam leh Kha Siangtho tawh kidim in awlian tawh kiko a ci. Tonu Maria in Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ama hopihna aw a za Elizabeth zong Kha Siangtho tawh hong kidim hi. Tua Kha Siangtho tawh hong kidim ciangin bang hong mu thei hiam cih leh Kha Siangtho nasepna hong mu thei ahih manin nangmah in numei khempeuh lak pan thupha ngahnu na hi hi ci-in ah Tonu Maria hong phat thei ta hi. Tua ahih manin ah leitungah i et ciangin Kha Siangtho tawh kidim mi khat om hi cih Lai Siangtho sungah ki-at pen kua hiam cih leh Tonu Maria hi. Amah pen Kha Siangtho tawh kidim ahih manin amah sung panin Kha Siangtho i a gah ahi Topa Jesu hong piangkhia hi. Amah Kha Siangtho tawh kidim ahih manin ama aw a za Elizabeth zong Kha Siangtho tawh hong kidim hi. Tua Kha Siangtho tawh hong kidim ciangin Kha Siangtho nasepna hong mu thei a, Tonu Maria hong phat thei hi. Tuni in ah Kha Siangtho a ngahte kuate hiam? Eite in ah Kha Siangtho ka sang hi ci napi hangin Tonu i phat theih kei leh Kha Siangtho a sang hi nai lo. Kha Siangtho nasepna, Tonu Maria Pasian i a hopihnate i san theih nai kei leh eite in Kha Siangtho a ngah hi lo ding hi hang. Kha Siangtho a ngahte in bangci bangin ah kithei hiam? Lungdam hi, nuamsa hi. Lametna nei in ah tuni in ah a tawpna bangci hiam cih leh Topa in ama tungah a gensa thute tangtung takpi ding hi ci-a a um numei in thupha a ngah hi ci hi. Tonu Maria in ah Pasian i a gensa thute khempeuh a lungsimah ciamteh in ah kei tungtawnin Topa Jesu hong piang ding a, tua bang tua bang na sem ding hi cih pen aman um ahih manin a lungsim sungah ciamteh in ah tua umin tua tawh nungta ahih manin Pasian teelna a ngahna hangin lungdamhuai mahmah hi ta leh amah in a tapa Topa Jesu gimthuakna hangin zong lungkhamna tampi om a, ama i nuntakna sungah lungdamna le dahna kahna tawh zong na kidim hi. Ahi zongin ama haksatnate pen lungdamna in tuamcipin Kha Siangtho in zo ahih manin Tonu Maria pen a tawntungin ah lungdam den hi. Tuni eite in zong dahna kahna haksatna i thuak ciangin ah tuate in ah eite hong zo ding hi lo a, Pasian i upna Kha Siangtho i sannate in ah eite hong lungnuamsak in ah tuate tawh a lungdam den ding hi hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna ah haksatna om lo hi loin, haksatna om mah ta leh Pasian in eite hong teelna hangin, a Kha Siangtho hong piakna hangin a tawntung lungdam den ding cihna hi hi. Tua ahih manin ah hih mi siangtho Anselm in ah, amah pen Canterbury ah bishop khat hi in ah, AD 1033 kum in ah bang thu na gen hiam cih leh, Without God's Son, nothing could exist. Without Mary's Son, nothing could be redeemed, ci-in ah Pasian i Tapa om kei leh leitung in a mawk napi hi ding, nothing exists, bangmah man lo ding, bangmah om lo ding a cihna hi. Tua banah Tonu Maria i Tapa om kei leh leitung mite in ah gupkhiatna, tatkhiatna ngah lo ding hi ci. Tua ahih manin tuni Tonu Maria tungtawnin ah Pa Pasian in a it mahmah a ngaihno dingin Tonu Maria hong teelkhia a, tua pen bangci teel ci en thei lo hi hang, Pasian in ama deih peuhpeuh a teel hi. Tua ahih manin Pasian nasem dingte zong Pasian in ama deih bangbang teel in ah, tua bang a teel khit ciangin ah tua Tonu Maria tungtawnin leitung mite ading a lian penpen lungdamna thupha, Christmas pawi, lungdam pawi i cihcih Topa Jesu hong pia in ah, Pasian in Tonu Maria tungtawna leitung mite hong piak letsong a lian penpen in ah Topa Jesu ahi hi. Tua pen i sacramentu masapi pen hi. Tua Topa Jesu hangin leitung in nopna ngah, gupkhiatna ngah, lungdamna a ngah ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khempeuh in, Topa Jesu a sang mite khempeuh in bang phawk ding hi hiam? Pasian in ah Tonu Maria na teel masa hi. Tonu Maria in Kha Siangtho tawh na kidim masa hi. Kha Siangtho tawh a kidim manin amah sung pan Kha Siangtho gah ahi Topa Jesu hong piangkhia a, ama aw a za Elizabeth in zong lungdamin Tonu Maria phatin Pasian a phat theih mah bangin ama sunga om Johan in zong lungdamin na diang hi. Tua ahih manin eite in zong tuni in ah Tonu Maria tungtawnin Kha Siangtho i ngahnate phawkin Topa Jesu i san zawh nangin hanciam ni. Tua bang a i zawh nangin i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.